Qu'on a bien sur Sport FM la 91.9. Bonjour et bienvenue dans Sport Nutrition. En ce jeudi 17 avril 2025, nous parlons du jujube africain ou la graine de paix. Graine de paix, c'est aujourd'hui de 10h à 11h sur la meilleure des fréquences. Et pour en parler, je suis avec le trio. Voilà le trio, les naturopathes, le leader Buffalo Lambert. Bonjour et bienvenue. Bonjour Missa. Comment vous allez? Je vais très bien. Et très serein ce matin. Oui. Pourquoi? Quand on fait ce métier, quand on n'est pas serein, quand on n'est pas déterminé, sérieux, on ne peut pas aller de l'avant. Donc il faut la rigueur, la discipline absolue. Et c'est avec cette rigueur que nous tirons chapeau au maître de la maison, maître Azia. Les teachers, Yo, le gars, Au fond. Les vieux. Les vieux. Oh, mi do akpe. La mémoire. Elle est keke. Elle est. Kengba pon ju she mi akpo bo wa uya yare pe gba gere la me na me. No gbe pon mi kwa jina no. Mi yo senyare egbe njo po mi ojo ni coach egbe. O ego nu ko mi do egbe sport aya. That's alo gaba nu Joseph da heva nu muscle jo to nyere ni. O ekpɔ be ne le mia gbɔa mia gba mama ɖo na tsɔ vɔa ŋu ya me le me. Ele kpɔ mi kplɔ anya be mi le dɔa dzi. Ye la yi. Mabe ke ŋgɔ mi la se mia fofo James Tudi be ŋkɔa ela hiã be miava miabe tanya di. Mi le pompo ke sɔ le koro jujube africain. Mi la biɔ be nu ke mi le da gblɔ de kuku lɔ tsitsa la va ɖe wɔn me na mi jujube africain si be leke mianɔ ko miatɔ le se miabe ŋkɔa leke mi la te do sɔli do eye ne mi la yi asime fifi be mi le di aɖe ŋkɔ ke mi la yɔ nɛ le mia degbe me ne be lia eya ye wɔn lo voa ke gbɔxɔea mi la va Buffalo gbɔ. Buffalo, nous parlons de jujube africain. Y a-t-il plusieurs sortes de jujube, puisque vous l'avez signifié jujube africain? Il y en a plusieurs sortes avant d'aller à la connaissance de ce fruit, je ne sais pas trop. Avant de répondre à votre question, la civilité nous oblige à saluer les auditeurs et les auditrices, sans oublier une salutation particulière à Hunou Kalisto, notre ingénieur agronome, qui nous donne des noms scientifiques de toutes les plantes et les arbres. Il fait des recherches énormes pour nous. Donc, ce sont des stars de l'ombre comme à Devon et l'homme ici, sans oublier les techniciens qui sont derrière. Un bonjour particulier à tout le monde, sans oublier le PDG de cette radio, PDG fondateur. Sans lui, on ne pourra jamais nous écouter ailleurs. Maintenant, je vais répondre à ta question. Il y a deux sortes de jujubes. Il y a le jujube chinois aussi. Ok. Donc, il y a le jujube chinois et puis il y a le jujube africain. Le jujube africain, c'est ça qui nous intéresse aujourd'hui. Les Chinois sont jaloux de nous quand ils ont étudié notre jujube africain parce que c'est très puissant. Et pour eux, est bon, mais il y a un grand mais. Et ils se sont rendus compte que non, allons prendre plutôt pour les Africains, et on va transformer ça là-bas pour guérir nos populations. Justement, allons à la connaissance de ce jujube africain en complicité avec Romain Aziablé à la technique, assisté de Théo Ajavon et derrière la caméra et l'homme à devant Aïcha Koulibaly. Je m'appelle. Qu'appelle-t-on jujube africain? Le jujube africain, petit fruit, grand pouvoir. On l'appelle aussi graine de la paix. La graine de la paix ou jujube africain, c'est une épice rare du Cameroun à la saveur de mandarine et de réglisse. Nous trouvons également le jujube africain ici au Togo. Le jujube est le fruit issu du jujubier, arbre fruitier de grande taille surnommé date. Le jujube et sa couleur, attention, mais ce n'est pas sucré comme date. Hein. Oui. Le jujube africain a sa couleur, c'est-à-dire il a deux couleurs, ça se varie en fait. Quand ce n'est pas encore bien mûr, la couleur est verte. Et quand c'est déjà la maturité, la couleur est sombre. Le technicien pourra nous montrer ça après pour ceux qui nous suivent à l'étranger sur les médias sociaux, c'est-à-dire sur les www.sportfmtg.com aussi. Ah oui, ou bien YouTube, ceux-là peuvent regarder ce que nous appelons ici jujube africain. Le jujube africain, c'est des épices. C'est une épice rare qui se retrouve dans la cuisine européenne, asiatique Africaine. Mais malheureusement, ici au Togo, je ne vois pas ou je ne sais pas, d'après mes recherches, il n'y a pas beaucoup de femmes togolaises qui prennent le jujube africain pour faire de la cuisine. Alors qu'il fallait ça, alors qu'il faut ça. C'est un devoir. Si vous voulez avoir un homme parfait, en bonne santé à la maison, c'est le jujube africain qu'il faut l'utiliser dans la cuisine. Dans la croyance populaire au Cameroun, la graine de la paix au jujube africain soigne les états de mal-être en général, en chassant les mauvais esprits près du corps. Donc ça, c'est son côté spirituel, ça. Le jujube africain, il y a beaucoup de gens qui m'appellent ou bien qui viennent en consultation. Ils me demandent, Lambert, mon troisième pied ne fonctionne plus. Mesdames, écoutez-moi bien. Allez au marché. Attention, n'augmentez pas le... Il ne faut pas augmenter le prix au marché. Hein. Allez au marché, demandez le jujube africain. C'est avec ça que vous faites la cuisine à votre mari à la maison. Il ne va pas se plaindre jusqu'à 70 ans pour ce qui concerne la faiblesse sexuelle. Comment faut-il préparer ça? Comment faut-il l'utiliser? En ce moment-là, il faut nous faire appel en offre. Merci beaucoup. Mais je pense que hors micro, ben, vous pouvez partager ce secret avec moi, du moins. Ça. Hors micro, je partage avec vous, tout à fait. Moi, je veux que votre tonton soit heureux. Oui, là, moi aussi, je serai heureuse pour vous recevoir sur Sport FM. Oh, oui. Le jujube africain, nous allons à la connaissance de ce fruit. Pour partager cette expérience et puis ce secret avec les mamans et les papas qui nous suivent, nous avons aussi besoin de l'expertise de Tichagan. Tichagan, jujube africain, toi, Nkaoni, jus africain, alors, ben, alo, voto noir, deux nyore. Il est deux. Ah, oui. Il y avait Béa Mabounon. Français, jujube africain. Il y avait Béa Mabounon. Bon, edi ataku. Enu danu. Edi ataku. Enu danu. Ele si wale kochona pepre André ki sokori plato temo so dena ndudu mea. Nene meja lema. Bona la bon wa petia ele si wale ka ataku nona. C'est-à-dire iya kwa le mo si ataku na do aklik ngba kpokwa. Bo yanu ke nyine nyi be iba pa kple kwa keke pio kple nu yo ke pio le mea. Enu ya mere de oni. La o me de na de ke funangbo. Nele be adzra lãme ɖo da ɖia laze ale laze ɖo na yoa miagblẽ no. Nele be atsɔ da dɔ ya dɔ le dza da kple ya la gblẽ nu yiwo ke la tsaka dza ate da dɔ ma nɔa nele yɔ kɔa miagblẽ no. Enu be nyi yi ke be mi me mɔmudze ŋuti kaba du gbogbo ɖo mɔmudze ŋuti do ŋgɔ ta wozãnɛ yina woɖo ŋkɔ nɛ be atikutsetse yi ke nye agbe be atikutsetse. Ame aɖewo gba ɖo ŋkɔ ɖe be atikutsetse ya ne le zama la kpɔ vovo ɖe dɔléle be asi me alo bon yi koe ma la kpɔ vovo wobe la paix alo la kpɔ vovo dɔléle ɖeke ma gba ɖe fu na wo tsa la vo ɖe ɖokuiwo si edze axome nɔ ne dɔléle le aƒeme nɔ ŋutifafa me le aƒeme nɔ wo ɖe la ze vɔzaza ne mi be nua edana dɔa miatɔ ɖewo wome biana le yi la ze bate da dɔ nɔ wo be zãnɛ gbatona dzi dona baba hona enu voilà nu yi ke ŋuti mi le gblɔ na ɖo nye be eɖo nu ya me sugbɔ ɖe ɖokui me ta ne le va ze to dzi doa le nu ya me la va sugbɔ ɖe ƒume nɔ awu agba va nɔ fu ɖe ne ŋutɔ ye ta mi gblɔ be no yɔ na le yewoa ze ɖoa ne ne yi la zã ɖe ŋkeke ɖeka mea kaka na kɔsiɖa ne ne yi la ze anɔ te agba tso kɔsiɖa ma gba zea miafiɔ le yi ke le awɔe ɖo. Miabe le miabe nuƒoƒoƒo me zã ɖe akuro kotsu be nuƒoƒoƒo me eze kɔtɛ ɖe be mi mɔ dze leke be atikusesẽ ŋuti nyo ɖe veve ɖe le Togo nyigba dzi egɔme be ne wòle abla tɔ ŋutɔ ahoe be wòle atɔ dzi sɔ ke gbɔ hoe mi mɔ dze ŋuti tututu fifi leke mi le do sɔli na mia ɖe ne mi yi asime fifia mia fofoa gblɔ zã ne mi gbe yi be mi di jujube africain kpɔ vɔ est-ce que mia tɔ mia nɔ mia tɔ ko le sa leke be nuɖanu be nu yawa ɖe wo mɔ dze ŋuti tututua wo mu da va tseke na mi ko atakua ame ɖewo le wo nya nke ŋutɔ tɔ atakua kɔlɔ la yewo la be àwọn gbe dzi na yewo da sɔ ɖagbe fifia vovototoa ne mi ya kan ɖo dzi ke la nɔ mia si be leke be jujube africain sɔ na mi wɔ fofo. Akpe kaka ekpɔ miabe atikutsetse gbogbo tɔ yiwo ke lia togbɔ be mi le Togotɔ mi me mɔm dze ŋuti aleke o vɔa miatɔ anagotɔ ya wonya atikutsetsea kaka pio dze ɖe bo nu ɖe kpekpe dzi ta ne egbe ɖo anagotɔ gbɔ fia be yeaƒle jujube kɔa le ɖo africain o me ɖo africain o le be yeaƒle jujube ya kɔa ye kpo la tsɔ nɔ. Ne le kpɔea, wokudo ataku wosɔ. Vɔa yibe akpa ŋutia ezrɔ viɖe le si be kɔfe façon. Ɛhɛn yibe akpa le nenema. Enɔna lɔbɔe ɖo ɖe. Eɖewo lolona si atakua ne vɔ menɔna si be atakua ŋutɔŋutɔ no vɔ ne ekpe ko ataku koe. Ne menyɛ oa, woate tsɔe nɔ ɖe ataku teƒe. Vɔ ne le gbɔ va menye ataku be ya ye o. Vɔ ne gbe yɔe be zuzui bea koa, anagotɔawo la sa eya ŋutɔŋutɔ le gblɔa wola se nɔ. Ke wa mi kɔkɔ asi dzi na anagotɔwo kekeŋ ke wole asi ɖe kpekpe me le kɔ ɖe kpekpe me le kɔna ɖe kpekpe nu ko wokpena ɖe mía ŋuti sɔ na míabe lãmesẽ be nya kɔ axome ba fana ne mi gbe va mia gbɔa kponɔe le mía si o bieve le mía si o mi dzina mía tɔ nana mi ye mi xɔna. Nyo ke le leke be atikusese me o eŋua mi la kpɔ ku ɖo coach quels sont les bienfaits du jujube africain? Avant de répondre à ta question, ŋdi be magblɔ nya le míame gbe me. Jujube africain ɖe, 2020 m'invité enua docteur nutritionniste, docteur, un grand docteur international elɔ devant wa kekeŋ xɔe le fie. Amewoe na ŋku tutugbã sɔsɔ jujube africain ti, c'est un docteur, il est au Cameroun, il s'appelle Noumessi. Ye na ŋku tutugbã sɔsɔ jujube ŋuti pendant 4 jours non-stop. Ne mi fɔn matin, parce que m va loger ɖo gbɔn mi wɔ émission, mi yi TVT, mi yi afiwo, mi wɔ émission le Togo, mi wɔ conférence ŋutɔ tsã mi di sa to afiwo. Pendant 4 jours, ne mi fɔn matin de 7 heures, mi fɔn na 5 heures, de 7 heures jusqu'à 18 heures, ena ŋku pendant 4 jours sɔsɔ ŋuti n be o. Enu ya Togo, nye se nu ya me nyi kɔ kpɔ ɖe. Donc egbe mi va le ƒoƒo so ŋutia, mi le dzi be miasɔ miame connaissance gbogbotɔ ɖewoa miasɔ na amewo ne woate nɔ agbe le ŋusẽ me. Le yovodia, ame ɖewo gblɔna le fi be ne population le ŋusẽ mea, ega ye be nyi na gouvernement. Donc le Togo tsã kpɔ be adage wa tsã ele fie tsã nene be ne Togoviwo kekeŋ le ŋusẽ mea, ega ye be nyi na gouvernement parce que ne wɔ le dɔ tsi axome ŋutɔ gouvernement dzi o lo. Meke dze va wɔ dɔ le gouvernement me, meke dze va wɔ dɔ le fie, meke la ku ʋu azɔ mɔ. Ne ku ʋu le zɔ mɔa, l'État gagne parce que tu paies des taxes. Vɔ ne wɔ dzo le axome, eʋu wɔm le zã o, emɔ wɔm le zã o, emlɔ ɖe kpekpe wa ɖe, est-ce que dɔn État dzia? Eŋuti mi décider be egbea mía ƒoƒo so jujube africain ŋuti. Mɔa manɔ honnête. Ame yi fiɔ nu nyia sɔsɔ nua ŋutia ye nyi docteur Numesi ke mi xɔ le fie en grande pompe en tant que nutritionniste naturopathe, non, naturopathe et médecin à l'international. Maintenant, je vais répondre à ta question. Les bienfaits, les bienfaits de jujube africain. Attention, il ne faut pas comparer le jujube chinois et le jujube africain. Nous parlons aujourd'hui de jujube africain. Les prêtres, les hommes de Dieu, les pasteurs, les naturopathes l'utilisent pour des rites religieux. À connaît pas, à demander, disent les Ivoiriens. Le jujube africain, là, les prêtres initiés, les grands pasteurs, les célèbres, les naturopathes, les grands docteurs, ils utilisent ça à des rites. Je parle de l'église catholique, hein, et les autres églises. Hein, on parle d'un fruit qui a deux côtés, mais très efficace que les gens ne connaissent pas. Maître Aziale pourra expliquer ça après. Si vous mettez juste le jujube là, africain sur vous et vous faites les balades, bienvenue les mauvais. Bon, entre, les balades amoureuses. Que ça soit les balades amoureuses, que ça soit les voyages et tout, la personne qui aura une mauvaise intention pour vous, là où il est en train de le faire. Nya gbogbo ya gblɔm wole balade amoureuse ko hiã o. Là où il est en train de le faire, ye tchan tchan, hunua tchan wa keke, où le problème. Quand tu fais des balades amoureuses, comme tu dis, avec le jujube africain, tu protèges même ton roi qui est à côté de toi. Donc, où sont les femmes au foyer? Venez. Si un pasteur ne connaît pas, si un prêtre ne connaît pas, c'est pour ça que j'ai dit à la fin, à connaît pas, à demander. Maintenant, revenons sur le jujube africain. Le jujube africain est riche en fibres qui favorise le transit intestinal et contribue au bien-être digestif. Les fibres permettent également de réguler la glycémie. Donc, vous avez des problèmes de glycémie, vous prenez votre jujube. Le mauvais cholestérol, ok, les deux sont bons, mais il ne faut pas que le mauvais cholestérol dépasse la limite ou la dose ou le norme qui est dans votre organisme. Vous pouvez trouver aussi le jujube africain, c'est bourré de vitamine C. Le jujube africain va booster le système immunitaire qui protège les cellules contre le vieillissement prématuré et participe à la cicatrisation des plaies. Efficace contre l'hypertension artérielle. Ici, quand je fais mon émission, je dis toujours, je suis contre les médecins qui prescrivent les médicaments à vie aux gens. Notre Créateur ne nous a pas créé de prendre des produits pharmaceutiques à vie. Non. Nous avons toutes les solutions dans la nature. Je ne dis pas que les gens ne doivent pas aller voir les docteurs, mais on ne peut pas utiliser un médicament à vie à quelqu'un. Non, le corps s'auto-guérit. Donc, je fais allusion à tous ceux qui prennent des médicaments contre l'hypertension. On leur dit qu'il faut prendre ça à vie. À vie. Non, venez nous voir. Si votre hypertension, hypotension est naturelle, nous allons remédier à ça. Même si c'est spirituel. Aujourd'hui, je tape la poitrine. Mon équipe est au complet pour résoudre tout ce genre de problèmes. Le jujube africain est efficace contre le diabète également. On vous fait comprendre que le diabète ne se guérit pas. C'est faux. Le diabète se guérit. On nous met des revolvers sur la tête. Ne parlez pas. Fermez votre salle à manger. Parce que quand vous parlez, ça ne nous arrange pas. Mais nous, on ne vient pas ici pour faire le commerce. On vient ici pour sauver des vies. Des vies humaines. Alors, si quelqu'un a le diabète et on lui fait comprendre que c'est l'insuline qui doit mettre à vie, je suis contre. Il y a des produits naturels dans la nature. Si vous vous dirigez vers un naturopathe aguerri, votre diabète, on va mettre fin à ça 8 semaines plus tard, maximum. Je sais de quoi je parle parce que il y a des gens qui ont traîné 20 ans de diabète type 2, de Londres jusqu'à chez nous ici. Aujourd'hui, ces gens-là deviennent notre porte-parole à Londres là-bas. Les naturopathes africains expérimentés utilisent le jujube qu'on appelle graine de la paix. Pourquoi on appelle graine de la paix? Parce que quand la famille utilise le jujube africain, vous n'avez pas de maladie, vous êtes en paix. Ah bon? C'est pour ça qu'on dit le jujube africain, les Camerounais l'ont nommé graine de la paix. Donc, il traite des maladies, par exemple, quelqu'un qui boit beaucoup, quelqu'un qui fume de la cigarette, quelqu'un qui consomme trop sucré, et que le foie cirrhosé s'installe, et que le foie a des problèmes. Le foie, c'est notre médecin premier qui a plus de 500 fonctions. Le jujube africain va s'occuper de son foie correct. L'homme peut vivre jusqu'à 150 ans si ton foie est en bonne santé. Pour s'occuper du foie, ce médecin-là, pour s'occuper de lui, c'est le jujube africain qu'il faut utiliser et pas autre médicament. Le jujube africain va nettoyer le sang également. Il y a certaines personnes qui ont des problèmes d'insuffisance rénale. Rénale, oui. Ils vont à l'hôpital, on fait des traitements à vie. On fait des injections. Non. Le jujube africain, si tu sais comment composer ça, quand ton insuffisance rénale est scientifique, nous mettons fin à ça. En Chine, les grands professeurs, les grands docteurs prescrivent ou préconisent le jujube africain à des patients qui viennent dans les hôpitaux chez eux. Que, bon, payez votre traitement, allez-y, votre traitement va se passer comme ça avec le jujube africain. Africain. Le jujube africain, pour quelqu'un qui n'est pas malade, de préférence consommé sous forme d'infusion. C'est-à-dire, non seulement il va guérir les pathologies, mais il va aussi faire la prévention. Prévention. Donc c'est très bon. Quand les Blancs ont nommé le jujube africain petit fruit, grand pouvoir, c'est pas pour rien. Parce que le Blanc, lui, ne donne le nom pour rien. Hein. Quand il est dépassé, il donne un gros mot. C'est pour ça qu'ils ont dit un petit fruit, grand pouvoir. Grand pouvoir. Donc, le jujube africain, je vous recommande ça. Les femmes qui sont obèses, le jujube africain, là, pour vous rendre mince, c'est un allié minceur. Une préférence intéressante en cuisine. Je vous recommande chaque jour, 367 jours de l'année, d'utiliser le jujube africain dans votre cuisine. Comme c'est un fruit calorique, le jujube indiqué aux convalescents pour les aider à reprendre du poids, c'est-à-dire ceux qui maigrissent, ceux qui C'est-à-dire anorexiques ceux de ou bien, hein, voilà, ceux-là ont besoin de jujube africain. Le jujube africain ne présente pas de toxicité. Donc, important pour les enfants, pour les adultes et pour les vieillards. En médecine traditionnelle, le jujube africain au Cameroun est utilisé contre l'irritation et les sueurs nocturnes. Aujourd'hui, dans les pays développés, ils ont fabriqué le jujube africain, mais en huile. Et on utilise, on vous dit que c'est l'huile de jujube africain. Il faut utiliser ça. Donc, c'est prescrit même par des docteurs pour traiter des maladies de la peau. Anémie, par exemple, insomnie, par exemple, le jujube africain va au-delà même traiter l'arthrose qu'on nous dit on ne traite pas. Les graines jujube, les graines de la paix, le jujubier présente des effets. Les feuilles sont anxiolytiques et hypnotiques, sédatifs, très puissants. Ils sont connus pour réduire l'activité du système nerveux central, diminuant ainsi l'anxiété, favorise anticonvulsivant ou relaxant musculaire. Vous avez des problèmes de douleur musculaire, les feuilles de jujube, les racines, les écorces, les fruits même sont là pour vous aider. Miss, je m'arrête là pour le moment. Le jujube africain ou graine de la paix, aussi bien le petit fruit doté du grand pouvoir, comme vient de le dire le coach. Nous en parlons aujourd'hui dans Sport Nutrition. Et Tija, ne míate se egɔme nyuie ɖea, jujube africain míkpɔ be be dɔwɔnɔwo lolo míagblɔ kpɔ ewɔna edɔ sugbɔ le mía gbe sia gbe be agbe be ŋkekeawo me. Nukɔ be wɔnɔ ke la te kpe ɖe míatsi so axɔdome kaka yi míabe dɔwɔƒewo. Nɔnye akpe. Atikutsetse ma mi ma te gblɔ yi be dɔwɔnɔwo ɖe mɔ ya dzi kaka be la vɔ gbã. Mi te wɔ kɔsiɖa, mi te wɔ leti ma te avɔ. Vɔ ne mía atsoe kpekpekpekpe koe ya kpuie koa ehiã na amegbetɔ ɖe yibe agbe me. Ehiã be mi ɖo adzagbagba be jujube ma eɖo anɔ míabe agbe me ŋkekewo katã be nuɖuɖu me. Míwo ŋutɔ tsã mi ɖo anɔ zã kple susu be mi ma nɔ te be dɔa ne va lé mi tsaƒe míava yi zãƒe atsɔ da dɔ yo. Nu yi ke be nyo nɛ nye be la te azẽ atu mɔ ne dɔlékui ma ɖo lãme na wo. La te azẽ ada dɔ ye. Ta ne ma nye ma didi afɔ ne nyati ya ke le bia wa kpuie koa ehiã be míatu mɔ ne dɔlékuia kple nenem ƒe atikutsetsea. Mi la ɖe kukue miana mi kpɔ eɖewo si gbe leke aƒetɔ Buffalo na mi fifi nene sɔ ku ɖo leke be atikusese ŋuti. Kafla ne lele ame ɖewo míabe togogia nu yi koe nye dɔ yi ke ɖena fu na mi koe nye be wobe amea be ʋu yi dzi. Eɖe ʋu yi dzi nɛ. Ne le le nenem ƒe atikutsetse ma zãma ele akpɔ gbɔ be eʋua magba nɔ dzi nɔ aɖe fu na wo. Ame ɖewo le vivia kɔsiɖa ɖeka eve mea woyina kɔdzi si be zi tɔ̃ alo zi ene nene. Ŋke dzɔ wobe eʋu me le lãme nɔ nɛ. Woava ƒle ʋua va nɔ dodo nɛ. Ne le nenem ƒe nu atikutsetse ma zãma ele akpɔ gbɔ be nenem ƒe dɔlélea magba va nɔ fu ɖe na wo. Bon egba va gbɔ ne le lolo akpa eye mete le edɔ yi ke le ate wɔwɔ me oa. Ɖoa mi Togotɔwoa mi melɔ̃na tena kame o. Mi tsɔ kametetea nye míaƒe futɔ ta míaɖu nu gbi anɔ anyi ɖe fafa me ye koe nye míaƒe dɔ. Ne le nenem ƒe nua zãma ele akpɔ gbɔ be la ɖiɖi nenem ƒe nua kpɔtɔ nɔ. Ne le le tsaƒotsaƒo anɔ vom le adzagba ya zɔ dokpe. Ah míawo ya mi metsi o be míabe ali kple míaƒe klowo gbe tsaƒo gbe. Ne le nenem ƒe nu ma zãma ele akpɔ gbɔ be ami yi ke nɔna ƒutome na ame alo tsaƒe na ame nɔa ɖiɖi. Nana be tsaƒo ate nɔ zɔzɔm sia leke koe mi tsɔna graisse dena machine be gakpo tsaƒo wònea. Ne le neƒe atikutsetse zãma ele akpɔ gbɔ be ŋka ela adzra game ɖo na kekeƒiwo tsaƒowoa woanɔ nyuie. Lãmeve mewoa magba te aɖe fu na wo. Ne alɔdɔdɔ ɖena fu na woa ne le le zãma le akpɔ gbɔ be la alɔ. Vɔ akpɔ gbɔ nyuie be ne be aze be alɔdɔdɔa ŋgba ne ƒo zã ga anyi ga asieke la va tsɔe de ma ɖu be yi alɔdɔƒo. Awo madɔ togbɔ be ame ɖewo lia wobe vitamine C ne le ze madɔ le ame ɖewo zãnɛ dɔna alɔ ƒe vɔ me ame akpata yo. Ne alɔdɔdɔ ɖena fu nɔ koa kaka la gbe ƒo ga tɔ ga ene koa ze la nɔ te kpɔ alo ŋdi kanya le gbe fɔ ko aze da ɖi. Anɔ dɔ le ŋuti. Anɔ dɔ le ŋuti kaka ne gbe ɖo gaƒoƒo koa la da alɔ bɔbɔe ke tukaɖa ɖeke ŋutɔ manɔ ŋuti o. Vɔ ne be ƒo ga asieke le be ɖu akple gbi tsɔ nu ma ɖu ɖe dzia ah ŋgbanye míawoe fia ma ɖe mɔa dzi o. Mekpɔ be yibe dɔwɔna ɖewoe ma. Egba kpe ɖe mía ŋuti le míaƒe susu me tsã. Susu me ba kpa dzi tsã. Susu me ba kpa dzi. Míadzo gblɔ be ne edzo nyi atikusese ɖe ke dzo dana dɔ keke presque wobe bɔn nye mía ne ma te gblẽ nene yɔ. Míaƒe tɔ gblɔ vivia be ne yevuwo na ŋkɔ nu ɖea. Wometsona ko nana ŋkɔ nua ko o. Wokpɔna nua va machine deŋgɔwo le wo gbɔ. Wotsɔ dzidzena atikea egbea egbea be ŋusẽ akpɔ atikutsetsea be nu yawo ke le emea. Ye wotsɔ nana ŋkɔ nua ye. Ne yevu na ŋkɔ nu be enye atikutsetse vi sue ɖe vɔ eɖo ŋusẽ gã nya nyui ɖe be wokpɔ nu ɖe le eme ye. Edu ɖewo tsɔ gbagblɔe be atikutsetse gbɔlo ko wònyo vɔa ena vovo ame. Nane ŋuti wole ŋkɔa na ame nene ƒe nua ɖo. Eye ne nyateƒe tsã ne ekpɔ atikutsetse ya ke gblɔm wole ɖa be enu gbogbo mewo le ŋutia, wò tsã wò ŋutɔ la da ŋu do be nu ya ye wole gbɔgblɔm ya. Vɔ tsɔe de lãme. Tsɔe de lãme. Egba ɖena fu na be mí nuyatɔwo, Togotɔwo alo mí Afrikatɔwoa, ne nua mítsɔe be míada dɔe, míwɔna susu be ezu machine alo ezu magique. Ne míawɔ magique be dɔa, menye magique ye awɔ nɔ. Yi ke be ne tsɔe de lãme zi ɖeka ko dɔ ya ke loma, ela vɔ ɖa nɔ zi ɖeka. Ao. Da dɔa kple le gbɔ dzi ɖi le axɔ ŋkeke ɖe dɔa ŋuti. Ɖo adɔ ya ke le be awɔ kple menye egbe ya ke le tso atikutsetsea menye gbe ma ye dɔa tɔ dzi nɔ o. Dɔa tɔ dzi xoxo tsaƒe le va ke ɖe atikea ŋuti. Ta ɖo axɔ agbɔ dzi ɖi axɔ ŋkeke ɖe nua ŋuti. Wò ŋutɔ xɔse nenɔ mewò be yedza da dɔ ya kple atike ya. Tsaƒe le ata nya nu yi ke wɔm yele. Ne wotsɔe gba etsɔ edɔ vɔ ko be mawɔ dɔ ne yewo ɖe asi kpe da ɖea, me nenem ƒe nu gblɔm míele o. Ne le atu mɔ ne dɔlékui be ne wòaɖo le yi me lãme oa, enue be nyu la nɔ zazã kakaka tsɔ yi. Si be aleke wogblɔe fia be ɖe kɔdzia woŋlɔ ɖe atike ɖe na ame ɖewo be woawoe atike ma woɖo anɔ zã kaka se ɖe wobe kugbe. Vɔ ɖe dzɔdzɔme nukuwo nua mele nenem o. Ne le ze yina se koa, late aɖe asi. Ne le gba le zã ɖea, lagba ze. Agba ɖe asi, ne gba le zã ɖea, lagba ze. Sadi ɖe wòle anɔ zã kple su be dɔlélea nu gba va nɔ lãme ɖo nɔ tsaƒe lava nɔ yibe du ʋum o. Yo mi do akpe na titsa gã sɔ kuɖo lebe numeɖeɖeɔ ŋuti, ye mi nya be zã ɖe ya tsã sɔ kuɖo leke be atikusesẽa ke me nusẽ le vɔ nye atikusesẽ vitukui ɖea, mía fofo le trɔe be egba wɔna dɔ le gbɔgbɔ me be akpa dzi. Mía kpɔ mía fofo ke dona ŋlɛ sigbea na mi, mía be wo be nyisɔ ɖe tsã va yi am le fiya nye ŋkpɔe lo. Ɛ, egbe tsã nye ŋkpɔe vɔa a hiahiã ŋuti kpɔa. Monsieur James Doudi, vous êtes en direct avec nous sur Sport FM. Bonjour et bienvenue. Bonjour, Tata Coulibaly. Le mi fɔ nam ɖo. Ŋfɔ nyuie le agbɔ wa ɖe. Ŋdo akpe na Mawu lo. Awɔ. Adzika ke va sum vi ɖe, vɔ akpe na Mawu bo be mi ɖo kame. Awɔ, adzika ŋgba so, mi le. Parce que nye mía ame ɖewo le fifia ŋlɛ si gbea kpoe mi dona si leke nyia esham do nɛ nenea. Donc anu ŋvɔ wa ɖe adzika so na mi kɔa. Ne gblɔ mía sɔ avu tsɔ do avu la tia do alo. Godo. Mía kpɔtɔ bi dzikiri nɛ. Ok. Yo. Monsieur James Doudi. Yeah. Ah. Mi le pompo le kuro jujube africain ŋuti eleke be atikusesẽ ke me atse le ke kpena ɖe ame ŋuti le gbe sia gbe be ŋkeke dzi vɔa ose mía Togotɔ mi mo ŋdze ŋuti tututu o nene kpɔa mi la te lé popui na mi le ŋlɛsigbe mea. Yeah. Eh, ba ma do gbe na wò ŋutɔ tsã. Ŋxɔ gbe na wòe. Ŋdo gbe ne aƒetɔ nye Buffalo la be. Ŋxɔ gbe nɔ. Ŋdo gbe ne Maître Ajale. Mexɔ nɔ keke to dzi do. Eye medo gbe na ame sia ame yi ke le funua wole nake gbe wole mía ŋkɔ sem medo gbe na wo. Aƒetɔ xɔe loo. Ame yiwo ɖona to mí le zãge aƒetɔ mi do gbe na wo kekeŋ. Eye eye atikutsetse alo enukui ya eyi me le numekuku wɔm le ŋutia woyɔe be wole yɔe bena the seed of peace. C'est-à-dire enye atikutsetse alo nutsetse ɖe yi ke hena ŋutifafa tsɔ vana. Le gbogbotɔa ne kpɔ bena be Cameroon ye wokpɔ gbogbotɔa le tutugbã. Eye ne Cameroon tɔwo ɖaɖo wobe fiawoa, wozãna ne ƒe atikutsetsea. Ne tɔgbe enya ɖe dzɔ ɖe ame ɖe kudo nɔvia dome ye wogblɔ nya vɔa, wozã womana atikutsetsea ne ameawo ɖuna kple susu be ŋutifafa. Ta le ɣeyiɣi ɖewo me hã eva na be ame sia ame kloe yi ke le dua mea, enɔna ta kotoku me na wo kple susu be enɔ ŋku ɖom dzi na wo be ŋka ee míanɔ ŋutifafa me kple mía nɔnɔewo. Tata Aisha, Fofo. Nye menya ne ŋɖe gba le agbea me ke Mawu la gba wɔ na mi tsɔ nu yiwo ke be wòda ɖe mía gbɔ. Esɔ kpata ɖo míabe afɔ te alo. Nenemae. Ne ŋutifafa le amewo domea, funa me yayra hã vana le. Ta atikutsetse ya be nya gblɔm mi lea, ame yiwo menye oa, ne wodzi mɔ ne. Ame yiwo nye vɔa, wofia wo nɔviwo ne woazãe. To vo ne ee enu yi wowɔna le amegbetɔ esi be situation ema émotionnelle koe nya mi gblɔe fia. Egba kpɔna lãmesẽ be nya ɖewo tsã gbɔ ke eɖo nunyiame vevi ɖewo ke ele manque amegbetɔ gbogbo ɖe dze nye vitamine B be dzɔdzɔmewo, B vitamins. Eɖo kudo vitamine E, ɖo protein. Kpɔtɔea me nya be meta zã ɖe la wo be tama ƒoƒui le anglais me ne míatɔ. Ela dzɔdzi na mi. The seed of peace or the grain of peace foundation is came from Cameroon in Africa. It's a very healthy grain that reduces inflammation, hypertension, and also deal with the antioxidant oxidations. It fortifies bones, help improve digestion. The seed generally rich in protein, healthy fat, fiber, mineral like magnesium, potassium, vitamin B like B1, B2, B3, and vitamin E. So these are some of the ones that we can just mention. They have so many things this seed can do for us, but we have mentioned these few because of time. The seed is a composition of something that can help the body to get rid of pains. That's what we call inflammation. Inflammation also known as a fire. We know there are a lot of people that are facing problems with hypertension today. Imagine this issue for a period of time by guided by someone that know about it. Then the problem, Zania metre de nde me kuna nyana vyo kudale ye ogwa na mrobe atike gele abo nenu ya avi. Alo ame ɖewo lia ne wogbe zã atike avi ɖe kɔa wogbogbo no mɔwɔtɔ na yewo ta la ɖe asi. Awɔ ɖe nunya le eme mɛta zã ɖe de me na wo be awɔ be atike ya enu ya wa o la zã kaka ɖo ga ɖe me ɖe. Après o la va zã. Vɔ mi ɖo ŋku be radio ya sport et nutrition ye. Ne le lé dɔa elabena ne le dzɔ ɖe dzo le nuɖuɖu akpa dzi. Donc ne tɔ be le da dɔa alo le dɔa. Votre correspondant vous a mis en attente. Veuillez patienter, s'il vous plaît. Merci. Tukaramulo mia mi le tɔ te kpɔ miabe correspondant ye gɔme be enuwo le ke be le maku mi le ŋlɛ si gbe me vɔ gake wogblɔ be ne nu ve ame amegbe me ye wogblɔ ne le kpɔa ele ɖe nu sugbɔ me na mi sɔ ku ɖo leke be atikusese vi ya ke xlẽna ŋutifafa vana ke si ŋusẽ gbogbo ɖe le ke nu nyiame gbogbo ɖe me ke ekpe edɔ sugbɔ ŋutia kpɔa nye nya ne mía nɔvia trɔ le kame vɔa miabe le miabe fofoa be megbea miawo tsã mi la hu ka na mi mi la te ɖo kame faa ne enya biɔ se ɖo lea miabiɔ miabe amekpekpe ko nɔna mía ŋuti yɔ ɖe sia yɔ ɖe sɔ ku ɖo leke be atikusese ya ke le nyi afrikatɔ le jujube africain ke esi ŋusẽ le ke esi atse lea mía fofoa gba fofo dudigba le ekame keŋua míagblɔ be mi la va Mr Buffalo gbɔ mi nya be ŋɖe le agbea me akpa gãtɔ ya ne ebe akpa nyuie le ya akpa baɖa tsã nana anyi nɛ esona nya zazã gbɔ ye bon, nous venons tout à l'heure de parler des bienfaits du jujube africain. Est-ce qu'il y a des effets secondaires en utilisant ce fruit? Absolument oui. Avant de répondre à votre question, je voudrais ajouter quelque chose. Notre célèbre docteur Sebi, qui a formé Kekou Damaouzan, a fait des recherches scientifiques sur le jujube africain pendant 5 ans avant d'accepter ce petit fruit au grand pouvoir. Parce qu'au départ, il était sceptique. Il a dit, bon, ok, je vais étudier ce fruit. Il a pris tout son temps. Ça, c'est des vrais chercheurs. Il n'a pas fait juste quelques mois pour venir donner son avis, non. Pendant 5 ans, il a étudié ça scientifiquement avant de venir prouver que vraiment c'est un petit fruit au grand pouvoir. Docteur Sebi, vous pouvez le trouver sur YouTube. C'était un docteur célèbre qui guérissait des stars, des stars, hein, des célébrités aux États-Unis avant son assassinat. Alors, Les effets secondaires du jujube, absolument, il y en a. Consommé en trop grande quantité, le jujube africain peut être responsable de diarrhée. Si le jujube présente de nombreux bienfaits pour la santé, il n'est pas toutefois recommandé aux personnes souffrant de troubles digestifs, car il peut provoquer des crampes, des ballonnements et des autres désordres intestinaux. En cas de grossesse ou de traitement médicamenteux, il est préférable de demander un avis à votre traitant naturopathe ou médecin ou infirmier ou infirmière avant d'utiliser. Si le médecin ne connaît pas le jujube africain, il ne pourra pas en parler. Donc, il est préférable de demander les naturopathes, celui qui maîtrise, connaît le fruit qu'on appelle le jujube africain au grand pouvoir pour pouvoir vous aider. Nous sommes sur Sport FM 91.9. Vous pouvez nous joindre sur le 97 24 26 26. 97 24 26 26 ou le 92 03 60 31. 92 03 60 31. Milate yomi fa le miabe nombre di sigbele ke mi gblɔ na mi nenea ne biɔ se ɖe le alo mi se ɖe gɔmesɔ ku ɖo leke be jujube africain ŋuti wa mi la bia miabe naturopathe ke wo mɔ ŋdze ŋuti wokplɔ nsɔ ku ɖe ŋuti yeƒe gbogbo ɖe ya ke wole zẽ le gbe sia gbe be ŋkekea me sɔ le kpe ɖe amewo ŋuti ne woate ɖe enume na mi nɔmba ɖeka kpoe ye kpɔ ŋgblɔ va yi sã be 97 24 26 26 alo 92 03 60 31 kpoa mi la gẽ ɖo ekame mi le ƒoƒo le ku ɖo leke be atiku sesẽ ke si ŋusẽ le atia le miabe ke aƒetɔ James ɖo kame tsã fifia tsã va te gbe ɖe dzi egba le ɖe akpa ɖewo le to etsitsagã voa zã ɖe ya mía fofoa le gblɔ ne nye zãzã oa wòle te va nɔ sra dɔme enubu la te to so eme fã. Ɛɛ kaka dze miabe kɔn dzi ŋutɔ dza kura no ŋlɔ atike nɔ ne me ve ze ɖe nɔnɔme tia nu wa alagba tea gblɔ nu tso ŋuti o. Menye bo gblɔ be nua enu ya me le me ho alo enu koa la ve wɔ overload ne alo la ve aze agbe ale ya ko bo no ze ya dzi o. Ale ya ko be dzrana nu ɖoa egba gblɔna nu tsã nenema. Nenema be le ma. Esigbe nubuwo ŋgba zina le ebe zazã me ke sɔwu kaflawo gblɔ be mi la te yi nugodo sugbɔ fã ŋɖewo gba zena. O ɖe ne le nugodo yi ko la nya be nuɖe kpekpe le le mɔƒu ne nuɖe kpekpe parce que ne le dze nugodo yia gbã lãme dza gbɔdzɔ nɔ. Atike tsi la te aƒo nɔ faa. Evɔ enuwo dze eme vava ma. Ete gɔme ɖa. Ɛhɛn. Ta nugodo dedea ena ame gbogbo tɔ ɖewoa ne wodze nugodo dede ko wovɔna parce que nugodo dedea baɖebaɖe ko la wo. Ese gɔme ɖa. Ɛhɛn ne dze dede ko la nya be nane gbɔnɔ ema. D'accord, nous recevons un ami au bout du fil. Allô? Oui, bonjour maman. Bonjour papa, il a raison. Fi ke wule wa mi me disi ore. Aha. Et un tio le pompo le sona mi waya. Wa bo fe ga jujube africain ni me disi o. Aha. Ifi mi le di la disi alo. Yo, comme mi bono tro de mena mi vidéo. Merci. Yo, fofo fi ke mi yo mi so mi disi mi. Mi le yo so kanyi kope. Mi abe nkore. Bakpa. Bakpa. Yo mi do akpe mi do gbe na kanyi kope to keken lo. Voilà. Yo izande. Allô. Allô, Sport FM, bonjour. Bonjour, tata, leke ma. Mfona we, ni sauve do e. Sauve do lo, David Soarigo. David Soarigo. Ebe ya dono me na mi alo. Ma dono me, ma dono ya do si. Ah. Mi onti mi le do la. E tra di ale bebe, le ve la be. Ako. Mi do gbe ku do bubu lo ku lo so here lo. Mi ho ko na mi ku do bubu. Ah, so yi so amle tati ku ave nye. Ba se mi la do kwelo. Elle. Mi a commandé comme ya jini mi la. Ah, ne mi commandé. Non, ayo maître si ale ko la jino. Ah, OK. Wa so kaka ji so amle se mi encore le siro voa. Be ah. Damunya wa tiko huna kale, ale mi ba do kuma kwa mi ya se mi ko. Ah, mi ba do hun kale fi. Ati le ya o ka mu huna mi te bien na comme se no. Eh parce que mi ju bo le funu en se huna karo re. Ah, wa mi le do to mi ya lo. Mi ba do do kuma kwa mi mu se do mi se ne. OK. Ube ya mi ta ito yi wa. Ele oh ele axanye dzi le fi yɛ. Ah, mi de gbe ne o. Yo exɔ gbe nɔ. Ebe ma be kofi ane nyɔ dɔka ma ɖo kame na mi lo igba ti di o. Ok. David tsɔa. Mi do gbe mi do gbe na rigotɔ keke lɔ. Rigotɔ xɔ gbe na mi ku bubu lo. Yo eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Je voudrais ajouter quelque chose. Attention, le jujube africain ne doit pas être mélangé avec un fruit qu'on appelle quatre côtés. Surtout si vous êtes au plus. Quatre côtés, et on a jaune, aussi on a jus. Attention, il ne faut pas manger le jujube et aller boire ce jus, hein. Sinon autre chose va arriver. Donc je voulais prévenir ceux qui nous écoutent. Oui, vous prévient puisqu'il est naturopathe, mais Camille est nutritionniste sanguin. Voilà. Nous sommes avec notre auditeur. Allô? Allô, bonjour. Bonjour, Nissa Bedoin. Kokuyi Amoureux. Eh, Lolon ba mea. Nissa Bedoin. Eh, ma wela. Tata Chewa. Eh, ben ko pole se wa. Oh, maman chérie. Eh, oui, tonton chéri. Mon amour. Oh, mon amour mouleno. Ah, quel amour, c'est encore le pied de Dina. Badagotore. Ah, oui, d'accord. Yo, mi le todi. Eh, toi. Mala gbono we. Ma to wo. Ma berare. Eh. Ma yo ma ko ni mi le nya digbe wa ma. Ma ji kaka ma ji de gbe ma ka de ko ni ma le po ma le ji. Yo sa mi ji na mi. Eh. Ka mi do to ka nana ta mo le nya ko le dade de gbo la dun fu la nya ma wa. Oh. O la pe mi ja mo ni so ji. Ma ji kaka de ko la ma ji kaka de ko. Cameroun ne be jim jim. Ah, ne mi gbe pe pare. Eh baji mi ta mi no ji ko de ntinya. Nya to na mi le groupe ave. Ah mi ta mi no ji na le groupe ama. Ah ok, akpe gaga. Mais de gbɛnɔ nya bɛ ta o. Ni xɔ gbɛnɔ lo. Yo mi do akpe na mi kɔkuvi amour. 97 24 26 26 92 03 60 31 Sport FM, le jujube africain. Miabe ticha le tonami zale abena ele sigbebe ataku. Vama ataku yo. Ye ba kpanti zron ele si la no se kofe vire e kwa chan wuli leme. Va ne mi gbe yi mia no mia fofo anagoto gbokpo anoko ba gbandi. Ne mi gbe be mi le di jujube africain kwa. Mi la kpo. Alo mi la yo mia fofo ne mi gbe yo kwa. Mi la kerole kebe atiku sincère nti. Mi le pompo le koronti zande ya mia fofo le globe on gba cheke kuro quatre côtés ne wadu. E nu yo le vevere mi la patience. Aha. Patience, il y a quatre côtés. Ah, ah, passive to. Quatre côtés, il y a passive to. Va minyami le kametetebe monui. Ye jeje ne mi va mi agbo se mi antoshan ke kametetebe no jona dina mise en forme benoa mi va na le kebe nyadi, le kebe jujube africain le. Sport FM, bonjour. Mianovia, Trogen, les 97 24 26 26. Les Québec jujube africain, mieux que Bédate Renvanamia Kamiteto. Les sportifs doivent utiliser le jujube africain. Le jujube africain est très populaire auprès des sportifs. Quand on les mange pendant l'effort, les jujubes contribuent à refaire le plein d'énergie et à combler la perte en sodium du corps. Moi, je lance un message aux fédérations de football ou bien toutes les fédérations du Togo, là, de sport. Là. Oui. Donnez le jujube africain aux joueurs. Parce que quand le sportif joue, oui, 1h30 après, il n'a plus de réserve d'énergie. Il doit aller puiser ça ailleurs. C'est avec le jujube africain qu'on fait ça. Les Chinois font ça, les Européens font ça. Et le fruit qui est chez nous ici, ils viennent chercher pour aller faire ça. Pourquoi pas nous? Donc, en pharmacie, en Occident, ils ont fait les gels de ça. Ils vendent ça, le jujube africain, mais ils ont fait ça en gélule. Et ils vendent ça. Donc, c'est un médicament naturel incontournable de la nutrition sportive. Quand vous vous entraînez, l'entraînement, les glucides, lors d'un effort prolongé, au-delà de 1h30, le corps n'est pas en mesure de fournir suffisamment d'énergie aux muscles via ses propres réserves de glucogène. C'est pourquoi on ingérera régulièrement des glucides, les gels et les jujubes africains. Vous voyez, les sportifs européens vont venir chercher le jujube africain pour aller, chez nous ici, pour aller ingérer dans leur nourriture pour être performants. Donc, les plus célèbres footballeurs européens utilisent. Et nos joueurs ici. Bon, on va dire qu'avant, ils ne savaient pas, non. Maintenant, ils le savent. Ceux qui s'occupent des fédérations, là, les cuisiniers, les nutritionnistes, Moi, je vous recommande, si vous voulez en tout cas avoir des performances physiques sur le terrain, avoir beaucoup d'énergie, ces joueurs, ces athlètes de haut niveau qui sont en fait des ambassadeurs du Togo, qui représentent le Togo dans un autre pays lors des compétitions, il va falloir préparer la compétition avec la nourriture 6 mois avant de se présenter. Et je pense que Excusez-moi, se préparer 6 mois d'avance. D'avance. On ne va pas manger le jus de jujube tout de suite et on dit que bon, sur le terrain, on a beaucoup de gens. C'est pas ça. Magie. C'est pas la magie. Il faut préparer les athlètes, les joueurs en mangeant régulièrement. Lorsque j'étais à Crainhem, chez les Flamands, quand on allait préparer les athlètes, y compris même Jenny, le patron disait: pensez football, mangez football, réfléchissez football, dormez football. Les gélules là, les jujubes là, on faisait venir, nous on ne savait pas ce que c'est. Mais c'était écrit dessus gélule, jujube africain. Donc il faudra que les athlètes commencent dès maintenant. Si vous faites le sport pour gagner votre vie, il ne faut pas oublier que le jujube doit être votre allié pour faire des performances physiques et ramener les trophées au Togo. On en a besoin. Donc, les sportifs qui écoutent la radio Sport FM, ou même vous n'êtes pas sportif et vous écoutez notre émission, vous écoutez la radio Sport FM, je pense qu'il faudra utiliser régulièrement le jujube africain. Après la retraite, les athlètes, sans exception, ils ont des problèmes de circulation, d'articulation, les arthroses, l'arthrose qui commence, les os qui vont. Bref, quand vous consommez ce jus, ou bien le jujube africain, après votre retraite, il va être difficile que vous marchiez avec les cannes. Donc, quand vous ne saviez pas, il faut demander à un bon nutritionniste, à un bon cuisinier, qui est capable de vous faire de la nourriture, qui est en même temps votre médicament pour pouvoir s'en sortir en tant que joueur à la retraite. Parce qu'après la retraite, la vie continue bel et bien. Contactez le coach Buffalo Lambert pour d'autres informations concernant le jujube africain. Tita, enyo na mía kame tete ŋutɔ togbɔ enyo na míawo keke be amewo kɔ tena kamea egba nyo na wo ale gbegbe. Agbea ŋutɔ ne la nɔ agbe ase vivi na agbea koa le ɖo ate kame. Ne le kame tema míabe ʋukawoa wo nɔna wo ɖokuiwo me eye ʋutsala wɔ dɔ le lãme nɔ nyuie ɖe. Fifia ne le kame tem vɔa nu yi le atsɔ akpe ɖe ŋuti eye nu la nɔ zɔzɔm ma eye nye atikutsetse ma ke gblɔm mi lea. Ekpɔe ɖa menye be ne le atikutsetse ma ɖum ko la ɖo anɔ anyi ɖe be ye ɖum ko ta yi me kame te gbɔa me vi le ɖu atikutsetse le ɖo ate kame ne ʋua ba wɔ dɔ asra kple enu ya ke le zã ba te ayi ɖe ekawo dzi nɔ ehiã. Kametoto leke be atikusese hiã na mi Buffalo. Ce que je voulais ajouter, le jujube africain est bon pour tous les groupes sanguins sans exception, les négatifs, les positifs. Il faudra aussi ingérer le jujube africain dans la nourriture des enfants à partir de 5 ans. Il faudra également accompagner, au fait, vous les journalistes qui sont derrière les machines là, pour éviter quelconque maladie comme cancer de la prostate, cancer du sein, vous qui mettez tout le temps les casques, vous qui êtes derrière les caméras et autres, les machines qui sont là-bas, il faudra faire la prévention avec le jujube africain. Parce que le jujube africain va empêcher pour que votre prostate, enfin pour les hommes qui sont derrière là-bas, pour que leur prostate gonfle. Quand vous êtes une femme, derrière, il y a des femmes qui viennent là-bas, Pélagie Mekoun qui n'est pas là aujourd'hui. Là, derrière là-bas, une femme qui fait ce genre de travail doit utiliser le jujube africain. Vous travaillez au port, une zone polluée. C'est le jujube africain que vous devez utiliser. Vous travaillez dans une phosphate, par exemple la société de phosphate de Togo. Vous travaillez là-bas. Ou bien vous êtes à Kpeme, à Neho, je ne sais pas où. Le jujube africain doit faire partie de votre habitude alimentaire pour faire des préventions des maladies. Ici, nous faisons toujours des préventions. Il vaut mieux faire la prévention que d'attendre que la maladie arrive avant de se battre pour ça. Oui, le 97 24 26 26, Sport FM, bonjour. Yahoo Zonlo. Allô? Ah, ok. Mi game gba le mía si mi ti ame eve pɛ kpoa mi la gba te xɔ mía fofo ku mía dadawo le kame 92 03 60 31. Coach. Oui. Donc, je le disais, les gens qui travaillent dans des usines qui polluent la nature doivent utiliser le jujube africain pour faire la prévention de beaucoup de pathologies, y compris cancer du sein, y compris cancer de la prostate. Ou bien les chauffeurs de camions qui conduisent les camions tout au long de la journée. Avant de prendre la route, par exemple, pour aller à Kara, un chauffeur de camion doit normalement prendre deux jujubes africains bien consommés, soit directement comme ça, avec la peau comme Maître Azialé avait mangé hier devant Dadede, ou carrément faire l'infusion avant de partir, prendre la route. Ce chauffeur sera en éveil constant pour ne pas faire l'accident en route parce que les vitamines qui sont là-bas, vitamine A, vitamine C, antioxydants, va permettre à ce chauffeur de tenir la route sans faire des victimes. C'est la raison pour laquelle je vous recommande la consommation de jujube. Surtout quand le O plus prend le jujube africain et Goro. Quand on mélange les deux là, Bissi. C'est Bissi, c'est très bon pour avoir l'énergie. Quand vous avez mangé et en même temps vous avez sommeil, il vous manque des vitamines. Ces vitamines-là, pour les retrouver, c'est dans le jus de le jujube africain et Bissi Goro. Les deux mélangés que vous pouvez trouver la solution facilement pour votre problème de santé. Tichaga, kemgbe hoe miatre bebe wɔna nua nye nya be enya ɖe gbe le mia si mi dzi la sɔ kpe na mi. Enya ke le asi nye ma sɔ kpe na miabe todzinɔlawo koe nye be ne mi va gblɔ nya ɖe mɔa dzi leka na ame aɖe dza be aza nua ne yɔ. Nu ma ŋuti mi dana kaƒo mɔa be nɔba yiwo le emɔa dzi ɖo. Na leke woazãe ɖoa, nu yi ŋuti le dza zãe ɖoa, ale yi le azãe ɖoa tsɔ tu mɔ ne dɔlékuiwoa, miafiɔ. Mi ma gblɔe leka ko na amewo tso koa, wo ŋutɔ ava azãe wobe nuxota azãe ka to dzi do ava gblɔ be emɔ dzi wova gblɔe le yewo sea, ye koe le vevie ɖe ne nye. Yo mi do akpe na apetɔ Aziale. Dzi be maɖe kuku na mía dadawo, mía nɔ ko le sa jujube africain le asia mea. Jujube africain ŋutɔ dzo le xɔ tsi xoxo. Ke mi va émission gbea, mi ɖe kuku, ŋgba da ga ɖo dzi o. Ekuku Na ame ye mi sia ɖe lo. Na ame sia ame ba te kpɔ eme santé parce que ne mi wɔ émission nenea, amewo va kɔna ga da ɖo nua dzi, woava nɔ yɔm be lan be enu ko le gblɔ nua xɔ tsi ŋutɔ. Donc mi ɖe kuku na ame kewo le sa nua be ɖe. Mi va ƒo ƒo so nua ŋuti be dana dɔa, wo ne se ko, se be ko sa ne san, wo gba dzo kɔ ga da ɖo dzi o, mi ɖe kuku na wo. Woagba ɖe dzi dza ŋutɔ tsã, woagba ɖe dzi ŋutɔ tsã. Parce que ŋuti Parce que fafa ba ti naturellement, ku sesẽ. keŋgbɔ wo le mu dzesi oa, exɔna tsi. Ke nya mi asi mi dza be ƒlia, enfin ke mi dɔ, dɔwɔtɔ nyoa, c'est cher, wo ko trɔ va wo tona be wo tɔtɔ. Enu vi tukui le sa gã xɔ tsi ŋutɔ, vɔa nya mu nya nu ke be wɔna, ça vaut la peine. Ne wo gba dzi be kɔ ga da ɖo dzia, mama ɖe ke le wɔ dɔ le afi ɖe ɖa, ɖo via ma tɔn le axomea, ɖeke mi be ne ɖe dzi mi to ba ƒle jujube africain, juste ame ene aɖu, kaka va na ɖeviawo tsã. Elle a des faux. Elle a des faux. Ne mi la sɔtre wɔnɔna, mi hiã mia be nɔba ku ɖo si vous avez un mot de fin. Mon mot de fin, pratiquer une activité sportive. Écoutez la radio Sport FM 24 sur 24, 7 jours sur 7, 365 jours de l'année. Je vous adore. Mon numéro, c'est 93 22 45 49. Encore une fois. 93 22 45 49. Nous sommes sur WhatsApp, disponible. C'est ainsi que nous arrivons à la fin de Sport Nutrition de ce jeudi sur Sport FM. Merci à vous d'avoir prêté une oreille attentive. Derrière, c'est Romain Aziale, assisté de Théo à Javon, et derrière la caméra est l'homme à devant. Aïcha Coulibaly, je m'appelle, mais avant, c'est Buffalo Lambert, naturopathe, nutritionniste sanguin, et puis maître Aziale, naturopathe africain, aussi bien James Doudi qui était en ligne avec nous, qui étaient ensemble sur ce numéro. Merci à tous les fidèles auditeurs, auditrices de Sport FM. Au revoir.